Marci tulli Ciceronis, cato maior de senectute liber, a titum pomponium atticum. O Tite, sicuit ego ad iuero, curamco levasso, quae nunc te coquit et versat in pectur fixa, equit erit praemi? Licet enim mihi versibus e istem ad at farite attice, quibus ad at fatur flaminium, Ille vir haud magna cum re set fidei, quamquam certus cio non ut flaminium solicitari te tite, sic noctes que diesque. Novi enim moderationem animi tui et aequitatem, teco non cognomen solum Atenis deportasse set humanitatem, et prudentiam in Et tamen suspicor i istem rebus, quibus me ipsum interdum gravius como viri, quorum consolatio et major est et in alio tempus differenda. Nunc autem visum est mihi de senectuta aliquit a te conscribere. Hoc enim onere, quod mihi comune tecum est, audiam urgentis aut cert ventantis senectutis, et te et me ipsum levari volo. Et si te quidem it modica ac sapienter, sicut omnia et ferre et laturum esse certes gio sed mihi cum de senectute vellem aliquid scribere, tu ocorrebas dignos eum munere, cu uterque nostrum communiter uteretur. Mihi quidem ita jucunda huius libri confectio fuit, ut non modo omnes absterserit senectutis molestias, sed efegerit mollem etiam et iucundam senectutem. Numquam igitur laudaris adis digne filosofia poterit, cui, qui pareat, omne tempus aetatis sine molestia posit degere. Se te ceteris et diximus multa et saipe dicemus, hunc librum ad te de senectute misimus. Omnem autem sermonem tribuimus non titono ut aristocius, parum enim esset auctoritatis in fabula, sed Marco Catoni seni, quo majorem auctoritatem haberet oratio. Apud quem laelium et scipionem facimus admirantes, quod istam facilis anecdotam ferat et isque eum respondentem qui si eruditius videbitur disputare quam consuebit ipsi in suis libris attributo literis graecis quarum constat eum per studiosum fuisse in senectute sed quid opus est plura iam enim ipsius catonis sermo explicabit nostram omnem de senectute sententiam scipio Saepe numero admirari solio cum hoc Gaio Laelio cum ceterarum rerum tuam excelentem marce cato perfectam quos apientiam, tum vel maxime, quod num tibi senectutem gravem esse senserim, quae plerisque senibus sic odiosa est, ud onus se aidna gravius dican sustinere. Cato. Rem haut sane, scipiet laili, i admirari videmini, quibus enim nihil est in ipsis opis ad bene beati cu vivendum, is omnis aetas gravis est. Qui autem omnia bona a ipsi petunt, is nihil potest malum videri, quod naturae necessitas adferat, quo in genere est in primis enectus, quam, ut ad epis omnes optant, eandem quo accusant adeptam, tanta est stultitiae in constantiat que perversitas. Ob repere eam citius quam putassent, primum, quis co eget eus falsum putare, qui enim citius adolescentiae senectus, quam puritiae adolescentia oprepit, de inde, qui minus gravis esset iis senectus, si octingentesimum annum agerent quam octogesimum, praeterita enim aetas quam vis longa cum effluxisset nulla consolatione per mulcere posset stultam senectutem cocircan si sapientiam meam admirari soletis quae ut in am dignesset vestra nostro cognomine in hoc sumo sapientes quod naturam optimam ducem tamquam deum sequimur et equiparemus aqua non veri simile est cum ceterae partes aetatis bene descriptae sint extremum actum tamquam ab in erti poeta esse neglectum Se tamen esse fuit esse aliquid extremum et tamquam in arborum baccis, teraeque fructibus maturitat tempestiva quasi vietum et caducum quod ferendum est moliter sapienti quid enim aliud gigantum moro belare est cum diis nisi naturae repugnare. Laelius, at qui cato, gratissimum nobis, ut etiam pros cipione policer feceris si, quoniam speramus, volumus quidem certe senes fieri, multo anta a te dedicerimus, quibus facillim rationibus in gravescentem aetatem ferre possimus. Cato, faciam viru Laelius, Praesertim, si ut rico vestrum, ut dicis, gratum futurum est. Laelius, volumus sane, nisi molestum est, cato, tamquam longam alicuam buiam confeceris, quam nobis quoque ingrediendum sit est duc quo venisti videra quale sit. Cato, faciamut potero, Laelii, saepe enim interfui querelis aequalium meorum, pares autem, veter proverbio, cum paribus facilim congregantur, quae Gaius Salinator, quae Spurius Albinus, homines consularis nostri firae qualis, deplorar solebant, tum, quod voluptatibus carerent, sinequebus vitam nullam putarent, tum, quod spernerentur ab iis aquebus essent colis soliti. Quimi ihi non itui debantur accusar quod est accusandum, nam si et culpa senectutis accideret ea mihi usu venirent reliquisco omnibus majoribus natu cum et multorum cognovi senectutem sine querela qui se et libidonum winklis laxatos esse non meleste ferrent nec a suis despicarentur sed omnium est ius mori querelarum in moribus est culpa non in aetate moderati enim et nec difficilis nec in humani senis tolerabilem senectutem agunt importunitas aut et unumanitas omni aetati molesta est laelius est tu dicis cato sed fortasse dixerit quispiam tibi propter opes et copias et dignitatem tuam tolerabiliorem senectutem videri et autem non posse multis contingere cato est isto quidem laeli aliquit sed ne quaquam in isto omnia ut emistocles fertur se rifio in iurgio respondisse cum illa dixisset non eum sua sed patriae gloria splendorem accutum ne hercule inquit se ego se si rifios esse nec tu se atenienses esse clarus unquam fuisses quod iorum modo de senectute dicipotest na genim in summa in opia levis esse senectus potest, ne sapienti quidem, nec incipienti etiam in summa copia non gravis. Aptissima omnino sunt scipiet laili, arma senectutis, artes exercitationis, ionesco virtutum, quae in omni aetat cultae, cum diumultum covixeris, mirificos efferunt fructus, non solum quia numquam deserunt, ne in extremo quidem tempora etatis, quamquam id quidem maximum est verum etiam quia conscientia bene acta et vitae multorum quo bene factorum recordatio condissima est ego quintum maximum eum quitarentum rec nex senectus mores mutaverat quamquam eum coller quae pi non atmorum grandem natu, set tamen iam aetate provectum. Anno en post consul primum furat com ego natus sum, cumque eo quartum consul adolescentulus miles ad capuam profectus sum quintoqua anno post at tarentum. Quaestor di inde quadriennio post factus sum, quem magistratum gessi consulibus turitano et cetego, cum quidem illa atmorum murum senex, suasor legis cinciae de donis et moneribus fuit. Hic et bella gerebat ut adolescens, cum plane grandis esset, et anibalem juveniliter exultantem patientia sua moliebat, de quo prae clare familiaris noster enios. Unus homo nobis cunctanto restituit erhem, noinum rumores ponebat ante salutem ergo post quo magisco virinung gloria claret tarentum vero qua vigilantia ia quo consilio recepit cum quidem me audiente salinatori qui amisso opido fugerat in arcem gloriant iat quo dicenti mea opera quinta fabi tarentum recepisti certe inquit ridens, nam nisi tu amis quam recepissem. Nec veru in armis praestantior quam in toga, qui consul iterum, spurio car vilio collega qui escente, Gaio Flaminio, tribuno plebis, quod potuit restitit, agrum picentem et galicum viritim contra senatus auctoritatem dividenti, augurque cum esse dicara ausus est, optimis auspiciis ea geri, quae pro res publicae salute gererentur, quae contra rem publicam ferentur contra auspicia fieri. Multa in eu viru prae cognovi, sed nihil est admirabilius, quam quo modo ille mortem fili itulit, clari viri et consularis. Est in manibus laudatio, quam, cum legimus, quem philosophum non contemptimus nec ille in luca modo atque in oculis civium magnus sed intus domique praestantior qui sermo quae praecepta quanta notitia antiquitatis quae scientia iuris augurii multae etiam ut in homine romano litterae omnia memoria tenebat non domestica solum sed etiam externa bella quo sermon ita cupide fruebar quasi iam divinarem it quode venit illo extincto fore unde discerem neminem quorsus igitur haectam multa de maximo quia profecto videtis nefas esse dictu miseram fuisse talem senectutem nec tamen omnes possum des scipiones aut maximi ut ur urbium expugnationes, ut pedestres navalesque pugnas, ut bella a se gesta, ut triumfos recordentur. Est etiam quietet pure, atque eleganter actae aetatis placida, ac lene senectus, qualem acepimus Platonis, qui uno et octogesimo anno scribens est mortuos, qualem i qui eum librum qui pan Atenaecus inscribitur, quarto et nonagesimo anno scripsis se dicit vix quinquennium postea cuius magister leontinus gorgias centum et septem complevit annos nec unquam in suo studio ad quo opere qui cum ex eo quaereretur cur tam diu vellet esse in vita nihil habeo inquit quod accusem senectutem praeclarum responsum et docto homine dignum sua enim vitia incipientes et suam culpam in senectutem conferunt quod non faciebat is quos modo mentionem feci ennius sic fortis equus spatio qui saepe supremo vigit olympia nunc senio confectus qui escit. equi fortis et victoris senectuti comparat suam quem quidem probe me potestis. Anno enim unde vicesimo post eus mortem hi consules, titus Flaminius et Manlius Acilius facti sunt. Ille autem caipionet Filippo iterum consulipus, mortus est, cum ego quidem sexaginta et quinqua annus natus, legem voconiam magna vocet bonis lateribus suasissem. Anno septuaginta natus, Tot enim vixit enius, ita ferebat duo, quae maxima putantur onera, paupertatem et senectutem, ut eis paine delectari videretur. Et enim cumplector animu, quatuor riperiu causas, cur senectus misera videatur. Unam, cor avocet a gerendis, alteram, cor corpus faciat infirmius, tertiam quod privet omnibus fere voluptatibus quartam quod haud procul absida morte earum si placet causarum quanta quam quis id una quae quidiamus arribus gerendis senectus abstrahit quibus an eis quae juventute geruntur et viribus nulla inequitur res seniles quae vel firmis corporibus animo tamen administrentur? Nihil ergo agebat quintus maximus, nihil Lucius Paulus patertu scipio socer optimi viri filii mei. Ceteris enes fabricii, curii, coruncanii, cum rem publicam concilio et auctoritate defendebant, nihil agebant? Ad appii claudii senectutem agedebat etiam Urcaicus caicus esset, tamen is cum sententia senatus inclinare tat pacem cum pyrro foidusque faciendum, non dubitavit dicere illa quae versibus persecutus est ennius. Quo vobis mentes rectae quae star soleban tantac, de mente sese flexere viae? Ceteraque gravissime, notum enim vobis carmen est, et tamen ipsius apii extat oratio ad qua haec ille egit septem et decem annus post altrum consulatum, cum inter duos consulatus ani decem inter fuissent, cien sorque ante consulatum superiorem fuisset, ex quint legitur pyrri bello grandem san fuisse, et tamen sic a patribus acepimus. Nihil igitur adferunt, qui in regerenda versari senectutem negant, si sunt, ut si qui gubernatorem in avigandum nihil agredicant, cum alii malus gandant, alii per foros cursent, alii sentinam ex hauriant, ille clavum tenens qui etus in puppi. Non facit ea qua juvenes, ad vero multo maiora et meliora facit, non viribus aut veroquitatibus aut celeritate corporum res magnae geruntur sed consilio auctoritate sententia quibus non modo non orbari sed etiam augeri senectus solet nisi forte ego vobis qui et miles et tribunus et legatus et consul versatusum in vario gener bellorum caesar nunc videor cum bella non gero ad senatui quae sin gerenda praescribu, et quomodo Cartagini maliam diu cogitanti bello molto ante denuntio, de qua viriri non ante desinam quam ilam excisam esse cognovero. Quam palam utinam di mortale scipio tibi reservent, od avi reliquias persequare, cuius a morte tertius hic et tricesimus annus est, sed memoriam ilios viri omnes excipient anni consequentes. Anno ante me censorem mortus est, novem annis post meum consulatum, cum consul iterum me consul creatus esset. Num igitur, siat centesimum annum vix sisset, se nec eum suae paeniteret, nec enim excursione, nec saltu, nec e minus hastis aut co minus gladiis ut retur, sed concilio, ratione, sententia. Quae nisi essent in senibus, non summum concilium maiores nostri appellassen senatum. Apud lac daimonios quidem ii, qui amplissimum magistratum gerunt, ut sunt, sic etiam nominantur senes. Quod si legere aut audire volites externa, maximas res publicas ab adolescentibus labefactatas, a senibus sustentatas et restitutas reperietis Cedo, qui vestram rem publicam tantam insistis tam quito sic enim percontantur, ut est in naivi i poeta ludo respondentur et alia et hoc in primis proveniebant oratoris novi stultiarulescentuli Temeritas est, ui delicet, florentis aetatis, prudentia senescentis. Ad memoria minuitur, credo, nisi eam ex erceas, aut etiam sisis natura tardior. Temistocles omnium civium perceperat nomina. Nomicitur censetes eum, cum aetata processisset, qui aristides esset lysimachum salutare solitum, equidem non modo eos novi qui sunt, sed eorum patris etiam et avus, nec sepulcra legens verior quod aiunt ne memoriam perdam. His enim ipsis legendis in memoriam redeo mortuorum. Nec vero quemquam senem audivi oblitum, quo loco tesaurum oproisset. Omnia quae curant memenerunt, valimonia constituta qui sibi, qui ipsi deveant quid iuris consulti, quid pontifices, quid augures, quid philosophi senes, quam multa me minerunt. Manent ingenia senibus, modo per maniat studium et industria, nec ea solum in claris et honoratis viris, sed in vita etiam privata et quieta. Sophocles ad summam senectutem tragoidias fecit, quod propter studium cum rem negligere familiarem viteretur, a filiis in iudicium vocatus est ut, quem atmorum nostro mor malerem gerentibus patribus bonis interdicis solet, sic illum quasi decebientem a re familiari removerent iurices. Tum senex dicitur eam fabulam, quam in manibus habebat et proxem escheripserat, oedupum colonneum recitasi iudicibus, quaisis seque num illut carmen decebientis videretur, corrigitatu sententiis iudicum est liberatus. Num igitur hunc, num Homerum, num Hesiodum, Simonidem, Stesichorum, num quos antedixi Socratem Gorgiam, num Philosophorum Principes Pythagoram, Democritum num Platonem, num Xenocratem, num postea Zenonem Cleantem aut eum, quem vos etiam vidistis Romae diogenem stoicum, co egit in sui studiis ob motesc senectus, an in omnibus hii studiorum agitatio vitae aequalis fuit. Age, ut ista divina studia opintamus, possum nominarex agro sabino rusticos romanus, vicinos et familiares meus, quibus absentibus numquam fere ulla in agro majora opera fiont, non serendis, non percipiendis, non condendis fructibus. Quamquam in alis minus hoc mirum est, Nemo enim est tam senex, qui se annum non putet posse vivere, sed idem in eis elaborant, quae sciunt nihil ad se om nino pertineret, serit arbores, quae altri saeculo prosient, ut aet statius noster in synefibis. Nequero dubitat agricola, quam visit senex, quae renti cui serat respondere, dis immortalibus, qui me non accipere moro haec a, a majoribus voluerunt, sed etiam posteris prodere. Melius caecilius, desena altri saeculo prospiciente, quam ilut idem, edepol senectus, si nil quidquam alio duitia apportes tecum cum atvenis, unum et satest, quod dio vivendo multa quae non vult videt, et multa fortasse quae vult, Atque in ea quidem, quae non vult, saepe etiam adolescentia incurit. Elud veru idem caecilius vitiosius. Tum equidem in senectoc deputo miserrimum, sentire ea etata esse se odiosum alteri. Iucundum potiusquam odiosum, ut enim adolescentibus bona indole praeditis sapientes senes delectantur, levior quo fit senectus iurum qui a juventud coluntur et diliguntur sic adolescentes senum praeceptis gaudent quibus ad virtutum studia docuntur nec minus intellectum me vobis quam mihi vos esse iucundos sed qui ut senectus non moro languidat quo in non sit verum etiam sit operosa et semper agens aliquidet moliens tales geliget quale cuius studium in superioru vita fuit. Quid? Qui etiam adis cont aliquid, ut et solonem versibus gloriantem videmus, qui se quotidia aliquid adiscentem dicit senem fieri, ut ego feci, qui literas graeca senex dedici, quas quidem sic avida at ripui, quasi dioturnam sitim expliere cupiens, ut ea ipsi mie esent nota, quibus me nunc exemplis uti videtis. Quod cum fecisse Socratem in Filibus audirem, velem equidem etiam illut, discebant enim Filibus antiqui, sed in literis certe elaboravi. Ne nunc quidem vire est desidero adolescentis, is enim erat locus alter de vitii senectutis, non plus quam adolescentis tauri aut elefanti desiderabam. Quod est, eo decet uti et quid quid agas agere pro viribus qua in im vox potest esse contemptior quam milonis crotoniatae qui cum iam senex esset at letas quae sex in curriculo videret aspectisse lacerto suos dicitur in lacrimans quid exisse ad hi quidem morto iam sunt non vero tam isti quam tu ipsenugator ne quenim ex te umquam es nobilitatus, sed ex lateribus et lacertis tuis. Nihil sextus aelius tale, nihil multis anis ante Tiberius coruncanius, nihil modo publius crassus, aquibus iura civibus praes cripe bantur. Corum usquat extremum spiritum est provecta prudentia. Orator metuo ne languescat senectute, est enim munus eius non in geni isolum, sed laterum etiam et virium. Omnino canorum illur in voce splendescit etiam nescio quo in senectute, quod equidem at huc non amisi, et videtis annos. Sed tamen decorus est seni sermo, quietus et remissus, facitque per saepe ipsa sibi audientiam, disertis senis comta et mitis oratio. Quam si ipse exequi nequias, posis tamen scipioni praeciperet laelio. Quid est enim iucundius senectute tute, stipata studiis juventutis. Anne eas quidem vires senectuti tuti relinquimus, ot adolescentes dociat, instituat, ad omne uffici immunus instruat, quo quidem opere quid potest esse plaeclarius, Nihi vē Rognaeus, et Publius Scipiones, et Avitui Duo, Lucius Aemilius, et Publius Africanus, comitatum nobilium juvenum fortunati videbantur, nec ulli bonarum artium magistri non beati putamdi, quamvis consenuarin vīrēs atque defēcerint. Et si ista ipsa defectių virium, adolescentiae vitiīs efficitur saipius quam senectutis, libidinosa enim et intemperans adolescentia e fetum corpus tradit senectuti. Cyrus quidem apud xenofontem eo sermone quem moriens habuit, cum ad modum senex esset, negaci umquam sensisse senectutem suam imbeciliorem factam quam adolescentia fuisset. Ego, lucium metellum memini puer, qui cum quadriennio post alterum consulatum pontifex maximus factus esset viginti duos annos ei sacerdotio praefuit ita bonis esse viribus extremo tempora aetatis ut adolescentiam non requireret nihil nec esse est mihi deme ipso dicere quamquam est id quidem senile aetatique nostrae conceditur veditisne ut apud homerum saepissime nestor de virtutibus suis praedicet? Teratiam jam enim jam aetatem hominum vi nec erat ei verendum, ne vera praedicans de se, nimis videretur aut insolens aut loquax. Et enim ut aet homerus, ex eos lingua melle dulcior fluebat oratio, quam ad sua vitatem nullis egebat corporis viribus, et tamen dux ille Graeciae in nuscum optatut aiacis similes abeat decem, at atud nestoris, quod si sibi aciterit, non dubitat quin brevisit Troia peritura. Set redio ad me, quartum ago annum et octogesimum, velem equidem idem posse gloriari quod Cyrus, set tamen hoc quio dicere, Non me quidem iis esse viribus, quibus aut miles bello punico, aut quaestor iodem bello, aut consul in Hispania furim, aut quadrienio post, cum tribunus militaris de Bugnavi apot Thermopilas, man lio Gabrione consule, set tamen, ut vos videtis, non me plane in ervavit, nec at flixit senectus. Non curia, vires meas disiderat, non rostra, non amici, non clientes, non hospites. Nec enim umquam sumat sensus veteri illi laudat hoc proverbio quod monit mature firi senem, si dio velis senex esse. Ego virum me minus dio senem esse malem, quam esse senem antequam essem. Itaque nemu at huc convenire me voluit cui furim occupatus. Ad minus habeo virium quam vestrum utervis. Ne vos quidem tulli pontii centurionis viris habetis? nomen circo est ille praestantio moderatio modo virium accit et tantum quantum potest quis quinitatur nai illa non magno desiderio tenebitur virium Olympiae per stadium ingressus esse milo dicitur cum umeris sustineret bovem vivum utrum igitur has corporis an Pythagorae tibi malis vires ingenii dari denique isto bono ut are dum acit cum absit neri quiras nisi fort adolescentes pueritiam, paulo maitate progressi adolescentiam debent requirere cursus est certus aitatis et una via naturae eaco simplex sua aquae cuique parti aitatis tempestivitas est data ut et infirmitas puerorum et ferocitas juvenum et gravitas iam constantis aetatis et senectutis maturitas natural quiddam habeat quod suo tempor percipitebeat audire te arbitro scipio hospes tuus avitus massinissa quae faciat hodie non aginta annos natus cum ingressus iter pedibus sit in equum omnino non ascendere cum equo ex equo non descendere nullo imbr, nullo frigor aduci, ut capite operto sit. Summam essen eo corporis sicitatem, ita quo omnia exequi regis officiaet munera. Potest egetur exercitatio temperantia etiam in senectute conservar aliquid pristini roboris. Ne sent in senectute vires, ne postulantur quidem vires a senectute, ergo et legibus et institutis vacat aetas nostra muneribus iis, quae non possum sine viribus sustineri. Ita quen non modo quod non possumus, set ne quantum possumus quidem cogimur. At multi ita sunt imbecilli senes ut nullum officii, aut omnino vita immunus exequi possent ad id quidem non proprium senectutis vitium est sed communo valitudinis quam fuit in becillus publi africani filius is qui te adoptavit cum tenui aut nulla potius valitudine quod ni ita fuisset altrum illud extitisset lumen civitatis, ad paternam in magnitudinem animi doctrina uberiora cesserat quid mirum igitur in senibus si infirmis und aliquando cum itne adolescentes quidem fugere possint resistendum laeliet scipio senectuti est, eiusque vidia diligentia compensanda sunt, pugnandum tamquam contra morbum sic contra senectutem. Habenda ratio valitudinis, utendum exercitationibus modicis, tantum cibiet potionis adibendum ut reficiantur vires non opprimantur nec vero corpore soli subveniendum est, sed menti atque animo multo magis. Nam hae quoque nisi tamquam lumini olium in stilles extingu untur senectute. Et corpora quidem exercitationum de fatication ingravescunt, animi autem exercendo levantur. Nam quos ae caecilius, comicos tulto senes, hos significat credulos obliviosos dissolutos quae vitia non sunt senectutis sed in ertis ignavae somnicolosae senectutis ut petulantia ut libido magis est adolescentium quam senum nec omnium adolescentium sed non proborum sic ista senilis tultitia quae deliratio appellari solet senum levium est non omnium Quato o robustus filios, quinque filias, tantam domum, tantas clientelas apius regebat et caicus et senex. Intentum enim animum, tamquam arcum habebat, nec languescem sucum bebat senectuti. Tenebat non moro auctoritatem, sed etiam imperium in suos. Metueban servi, verebantur liberi, carum omnes habebant qui gebat in illa domo mos patrius et disciplina. Ita enim senectus honesta est, si se ipsa defendit, si ius retinet, si nemini manci est, si usquat ultimum spiritum dominatur in suos. Ut enim adolescentem, in quo senila aliquit sic senem, in quo est aliquit adolescentis probo, quod qui sequitur corpore senex esse poterit, animo numquam erit. Septimus mihi originum liber est in manipus, omnia antiquitatis monumenta colico, causarum illustrium quas cumque defendi nunc cum maxime conficio orationes, ius augurium pontificium civile tracto, multum etiam graecis litteris utor pythagoreorum cum mor exercendae memoriae gratia quid quoque die dixerim audierim egerim commemoro vesperi hae sunt exercitationis ingenii, genii haec curricula in his des sudans ad quellaborans corporis vires non magno opere desidero ad amicis Venio in senatum frequens, ultroque ad fero res multum et io cogitatas, easque tueor animi non corporis vidibus. Quae, si ex quidem, tamen me lectulos meus oblectaret ea ipsa cogitantem, quaeam agra non possem, sed ut possim faciat acta vita. Semper enimin hii studiis laboribusco viventi, non intelligitur quando opre pacenectus ita sensim sine senso aita senescit, nec subito frangitur, se duitur in extinguitur. Sequitur tertia vitu paratio senec tutis, quod iam carire dicunt voluptatibus. O prae clarum munus aetatis, si quidem it aufert anubis, quod est in adolescentia vitiosissimum. Acipite enim optimi adolescentes, veterem orationem Archytae Tarentini, magni in primis et praeclari viri, quae mihi tradita est cum essem arulescens Tarenticum quinto maximo. Nullam capitaliorem pestem quam voluptatem corporis, hominibus dicebat a natura datam, cuius voluptatis avidae libidines temeret e frenat at potiundum incitarentur. Hinc patriae proditiones, hinc rerum publicarum eversiones hinc cum hostibus clandestina colloquia nasci nullum denique scellus nullum malum facinus esse ad quod suscipiendum non libido voluptatis impelleret stupra vero et adulteria et omne tale flagitium nullis excitari alis illecebris nisi voluptatis cum quo homini sive natura sive deus nihil mente praes tabilius didisset huic divinum munri ac dono nihil tam esse inimicum cum voluptatem nec enim libide dominante temperantia locum esse nec quo omni non voluptatis regno vir tutem posse consistere quod quo magis intelligi posset fingere animo iubebat tanta inquitatum alicum voluptate corporis, quanta percipi posset maxima. Nemini can se vat for dubium quin diu dum ita gauderet, nihil agitare nihil ratione, nihil cogitatione consequi posset. Co circa, nihil esse tam detestabile, tam que pestiferum quam voluptatem, si ea, cum maior esse tat colongior omne animi lumen extingueret. Haec, cum gnaio pontius amnite, patre eius a quo caudino proelius purius postumius et titus veturius consule superati sunt locutum archytam ne archus tarentinus hospes noster qui in amicitia populi romani permanserat se a maioribus natu acepisse dicebat cum quidem ei sermoni interfuisset plato ateniensis quem tarentum venisse lucio camillo apoio claudio consulibus reperio quorsus haec ut intelligatis si voluptatem aspernari ratione sapientia non possemus magnam habendam senectuti gratiam quae efficeret ut it non liberet quod non opporteret impedit enim consilium voluptas rationi inimica est mentis ut ita dicam praestringit oculos nec habet ullum cum virtute comercium In vitus feciut fortissimi viri tulli Flaminii fratrem, Lucium Flaminium, e se natu iigerem, septem annis postquam consul fuisset, sed no tandam putavi libidinem. Ille enim, cum eset consul in Gallia, ex oratus in convivio ascorto est, ut securi feriret aliquem eorum, quin vinculis essent amnati rei capitalis hic tito fratre suo censore qui proximus ante me furat et lapsus est mihi vero et flacco neutiquam probari potuit tam flagitios et tam perdita libido quae cum propro privato coniungeret imperii dedecus saepa audivi a maioribus natu qui se porro puros a senibus audisse dicebant mirari solitum gaium fabricium quod cum apud regem pyrrum legatus esset audisset isse da Thessalonica esse quendam Athenis qui se sapientem profiteretur eum quod dicero omnia quae facaremus ad voluptatem esse referenda Codex eo audientes manlium curium et tiberium coruncanium optare solitus ut itsam nitibus ipsique pyro persuaderetur quo facilius winki possent cum se voluptatibus dedissent vixerat manlius curius cum publio tecio qui quinquennio ante eum consulem se pro republica quarto consulato devoverat norat iundem fabricius norat coruncanius qui, cum ex sua vita tam eius, quem dico decii facto iudicabant, esse profecto aliquid natura pulchrum atque praeclarum, quod sua spondepeteritur, quodque spreta et contempta voluptate optimus quisque sequeritur. Quorsum igitur tam multa de voluptate, quia non moduvit operatio nulla, sed etiam summa laus enectutes est, quod ea voluptates nullas magnopere desiderat. Caret epolis, extructisque mensis et frequentibus poculis, caret ergo etiam minolentia et cruditate et insomniis. Sed si aliquid dandum est voluptati, quoniam eius blanditiis non facil obsistimus, di vine en implato esca malorum appellat voluptatem, quod ea vi delicet homines capiantur ut pisces, quamquam immoderatis epolis caret senectus, modicis tamen con viviis delectari potest. Gaium duilium, qui poenos classe primus divicerat, rediuntem acena senem saip videbam puer. Delectabatur crebru funali et tibicine, quae sibi nullo exemplo privatus sumserat, tantum licentiae dabat gloria. Sed quid ego alius, ad me ipsum iam reverta. Primum habui semper sodales. Solaritatis autem me quae constitutae sunt, sacris idaeis magnae matris aceptis. Epulabar igitur cum sodalibus, omnino modice, sed erat quidam fervor aetatis, qua progrediendo omnia fiunt in dies metiora. Nequenim ipsorum convivorum delectationem, ul optatibus corporis magis quam coitu amicorum et sermonibus metiebar. Bene enim maioris accubitione popularem amicorum, quae vitae conjunctionem haberet, convivium vivium nominarunt. Melius quam Graeci, qui hoc idem tum computationem, tum concenationem vocant, ut, cot in eo generem minimum est, id maxime probare vidiantur. Eco viro propter sermonis delectationem tempestivis quoque conviviis delector ne cum ai solum qui pauci ad morum restant sed cum vestra etiam iam aetate ad quo biscum habi magnam gratiam quae mihi sermonis auditatem auxit potius et kibi sustulit quod quem etiam ista delectant ne omnino bellum indexisse videar voluptati cuius est fortasse quidam naturalis modus non intelligo ne in istis quidem ipsis voluptatibus carrier sensus enectutem me vero et magisteria delectant a maioribus instituta et is sermo qui mor maiorum a summo atibetur in poculo et pocula sicut in symposio sine fontes est minuta ad cororantia et refrigeratio aestate et vicissim aut sol aut ignis hibernus. Quae quidem etiam in Sabinis perse soleo, convivium vivium co cu vicinorum cotidia compleo, quod ad multam noctem quam maxima possumus vario sermone producimus. Ad non est voluptatum tanta quasi titillatio in senibus. Credo, set ne desideratio quidem. Nihil autem est molestum, quod non desideres. Bene Sophocles, cum ex eo quidam iam ad fecto aetate quaereret, ut returne rebus venere is, di meliora inquit libenter veru isting sicut ad domino agrestiac furioso profugi. Cupidis enim rerum talium odiosum fortasse et molestum est carire. Satiatis veru et expletis, iucundius est carire quam frui quamquam non caret is, qui non desiderat. Ergo hoc non desiderar dico essei ucundius. Quoti si istis ipsis voluptatibus bona aetas fruitur libentius, primum parvulis fruitur rebus ut diximus, de inde eis quibus enectus, si non abunda potitur, non omnino caret. Ut turpiona ambivio magis delectatur, qui in prima cavea spectat, delectato tamen etiam quin ultima sic adolescentia voluptatis propter intuens magis fort hasse sed delectatur etiam senectus procul ea aspectans tantum quantum sat est ad illa quanti sunt animum tamquam emeritis dependiis libidinis ambitionis contentionis in imicitiarum cupiditatum omnium secum esse secum quo digitur vivere si vero habet alico tamquam pabulum studii quod doctrinae nihil est utiosa senectutio cundius videbamus in studio di metiendi peine caeli ad quaterrae gaium gallum familiarem patris tui scipio quotiens illum lux noctu aliquid scribere ingressum quotiens nox oppressit cum mane coi quam delectabat eum defectionis solis et lunae multo ante nobis praedicere, quid in levioribus postudiis et amen acutis, quam gaudebat bello suo punico naevius, quam truculento plautus, quam pseudolo, vidi etiam senem libium, qui cum sex annis antequam ego natusum fabulam ducuis set centone tu ditanoco consulibus, usquat adolescentiam meam procesit aetate. Quid de publi licini crassi et pontificii et civilis iuris studio loquar, auto huius publi scipionis, qui his paucis diebus pontifex maximus factus est, ad qui eos omnes quos commemoravi his studiis flagrantes scenes vidimus Marcum vero que quem recte suadae medullam dixit Ennius quanto studio exercer in dicendo vide etiam senem quis und igitur epularum aut ludorum aut cortorum voluptates cum his voluptatibus comparandae Ad quae quidem studia doctrinae, quae quidem prudentibus et bene institutis pariter cum aetate crescunt, ot honestum elo zolonis sit, quod aet versiculo codam, ot ante dixi, se nescere se multa in dies adiscentem, qua voluptate animi nulla certe potest esse major. Venio nunc at voluptates agricolarum quibus ego incredibiliter delector, quae nec ulla imperiuntur senectute, et mihi at sabientis vitam proxime videntura accedere. Habent enim rationem cum terra, quae numquam recusat imperium, nec umquam sin osura retit quod accepit, sed alias minore plerumque maiore cum fenore. Quamquam mequidem non fructus modo, sed etiam ipsios terrae vis ac natura delectat, quae cum gremium molito ac sub sparsum semen excepit, primum it ocae cohibet, ex quo ocatio, quae hoc efficit nominata est, de inde befactum vapore et compresso su findit et elicit herbes centem ex eo viriditatem, quae nixa fibris dirpium sensim adolescit, col moco erecta geniculatu vaginis iam quasi pubescens includitur, equibus, come mersit, fundit frugem, spici ordine structam, et contra avium minorum morsus monitur vallo aristarum. Quid ego vitium ortus, satus incrementa commemorem, satiari delectatione non possum ut mea esse requietem ob lectamentum conoscatis omitto enim vim ipsam omnium quae generantur terra quae ex fici tantulo grano aut ex acini vinacio aut ex ceterarum frugum ax dirpio minutissimi semenibus tantos truncos ramosque procreet. Maleoli, plantae, sarmenta, vivi vi radices, propagines, non ea efficiunt, ot quem vis cum admiratione delectent? Vitis quidem, quae natura caduca est, et nisi fulta est ad terram fertur, eadem, ot se erigat claviculis suis quasi manibus, quid quid est nacta complectitur, quam serpentem multiplici lapsu et erratico ferro amputans quo erget as agricolarum nisi luis cazarmentis et in omnes partes nimia fundatur itaque in iunte vere in iis quae relicta sunt existit tamquam ad articulos sarmentorum ea quae gemma digitur aqua oriens uva sese se ostendit quae et succo terrae et calor solis augescens primo est per acerba gustatu de inde maturata dulcescit vestitaque pampinis nec modico te por caret et nimio solis defendit ardores qua quid potest esse cum fructu laetius tum aspectu pulcrius cuius quidem non utilitas me solum ut ante dixi sed etiam cultura et natura ipsa delectat ad mini colorum ordines capitum jugatio religatio et propagatio vitium sarmentorum quo ea quam dixi aliorum amputatio aliorum emissio quid ego irrigationes quid fossiones agri repastinationes proferam quibus fit multo terra fecundior quid de utilitate loquar stercorandi dic sin eo libro quem de rebus rusticis scripsi de qua doctus esiodos ne verbum quidem fecit cum de cultura agri scriberet. Atomerus, qui multis ut mihi videtur ante saeculis fuit, la ertem lenientem desiderium, quod capiebat e filio, colentem agrum et eum stercorantem curantem facit. Nequerus egetibus solum, et pratis, et viniis, et arbustis, res rusticae laetae sunt, sed hortis etiam et pomariis tum pecorum pastu apium examinibus florum omnium varietate ne consitiones modo delectans et etiam insitiones quibus nihil in venit agricultura solertius possum persequim per multo oblectamenta rerum rusticarum sed ea ipsa quae dixi sentio fuisse longiora ignoscetis autem namet et studio rusticarum rerum provectus et senectus est natura loquacior ne ab omnibus eam vitiis viriar vindicare ergo in hac vita manlius curios cum de samnitibus de sabinis de pyro triumfasset consumset extremum tempus aetatis cuius quidem ego villam contemplans, ab est enim non longa a me, admiraris, satis ad non possum vel hominis ipsius continentiam vel temporum disciplinam. Curio ad focum sedenti, magnum auripondus am nites cum adolescent repudiati sunt. Non enim aurum habere praeclarum sibi videri dixit, sed is qui haberet aurum imparare poteratne tantus animus non ficere iucundam senectutem? Sed venio at agricolas, ne a me ipso recedam. In agris erant tum senatoris, ed est senes, si quidem aranti lucio quinctio cincinatum nuntiatum est eum dictatorem esse factum, cuius dictatoris iussu, magister equitum Gaius Servilius Ahala, spurium melium, regnum appetentem occupatum inter emit. A villa in senatum arce sebatur, et curius et ceteri senes, ex quo qui eus arce sebant via tores nominati sunt. Nomigitur horum senectus miserabilis fuit, qui se agricultiono oplectabant, Mea quidem sententia hautskiu an ulla beatior posit esse, nec solum officio quod hominum generi universo cultura agrorum est salutaris sed et delectatione quam dixi et saturitate copiaque rerum omnium quod victum hominum ad cultum etiam deorum pertinent ut coniam haec quidam desiderant in gratiam iam cum voluptate redeamus semper enim boni acidui quod omni referta quella winaria Olearia, etiam penaria est, vilaque tuta lucuples est, abundat porco, haido, acno, galina, lacte, casio, melle. Iam hortum ipsi agriculae, sucidiam altram appellant. Conditiora facit haec super vacani etiam operis aucupium atque venatio. Quid depratorum viriditate, aut arborum ordinibus, aut viniarum olivetorum cum specie plura dicam brevi praecidam agro beneculto, nihil potest esse nec uso operius nec specie ornatius ad quem fruendum non modo non retardat verum etiam invitat atque ad at lecta cenectus ubi enim potest illa aitas aut calescere vel applicatione melius vel well, igni aut vicissim umbris aquisue refrigerari salubrius. Habiant igitur sibi arma, sibi equos, sibi hastas, sibi clavam et pilam, sibi natationes ad cursus, nobis senibus ex lusionibus multis talos relinquant et tesaras, et ipsum utrum lubebit, coniam sine is beata esse senectus potest. Multas ad res per utiles xenofontis libri sunt, quos legite quaiso studioso ut facitis. Quam copios ab eo agricultura laudator in eo libro, qui est de tuenda re familiari, qui oeconomicus inscribitur. Atque ut intelegatis nihil ei tam regale videri, quam studium agricolendi, Socrates in eo libro loquitur cum critubulo curum minorem per sarum regem praestantem ingenio atque imperi gloria, cum Lysander lacadaemonius, vir summae virtutis venisset at eum sardis, e ique dona a atulisset, et ceteris in rebus comem erga Lysandrum atque humanum fuisse, et ei quendam conceptum agrum diligenter consitum ostendisse, cum autem admiraretur Lysander et proceritatis arborum et erectus in quincumquam ordines et humum sub acta matque puram et suavitatem odorum qui ad flarentor ex floribus tum eum dixisse mirari se non modo diligentiam sed etiam solertiam eius a quo essent illa di atque descripta et curum respondisse atque ego istas um omnia dimensus mei sunt ordines, mea descriptio, multa etiam istarum arborum mea manu sunt satae. Tum lysandrum intuentem purpuram eius etnitorem corporis, ornatumque persicum multo auro multisque gemmis dixisse, recte vero te cure beatum ferunt, coniam virtuti tuae fortuna coniunctast. Hac egitur fortuna frui, licet senibus, nec aetas imperit quo minus et ceterarum rerum, et in primis agri colendi studia teneamus, usquat ultimum tempus senectutis. Marcum quidem Valerium corvum acepimus ad centesimum annum pertuc cum eset acta iam aetat in agris eos cu coleret, cuius inter primum et sextum consulatum sex et quadraginta anni interfuerunt. Ita quantum spatium aetatis maiores nostri ad senectutis initium esse voluerunt, tantos illi cursus honorum fuit. Atco huius extrema aetas hoc beatior qua media, quod auctoritatis habebat plus, laboris minus. Apex est autem senectutis auctoritas. Quanta fuit in Lucio Caecilio Metello, quanta in Atilio Calatino, in quem illud elogium unum hung plurimae consentiunt gentes populi primarium fuisse virum notum est carmen in quisum in sepulcro iure igitur gravis cuius de laudibus omnium est fama consentiens quem virum nuper publium crassum pontificem maximum quem postea marcum lepidum eodem sacerdotio praeditum vidimus quid de paulo et africano loquar, aut, ut iam ante de maximum, quorum non in sententia solum, sed etiam in nutu residebat auctoritas. Habet senectus honorata, praesertim, tantam auctoritatem, urt ea plurisit quam omnes adolescentia voluptates. Sed in omni orationiem mementote eam me senectutem laudare quae fundamentis adolescentiae constituta sit. Ex hui ficitur it, quod ego magno quorum cum ad omnium dixi, miseram est senectutem, quae se oratione defenderet. Non cani, nec rugae repenta auctoritatem ad riper possunt, sed honesta acta superior aetas, fructus capit auctoritatis extremos. Haec enim ipsa sunt honorabilia, quae videntur levia at cucumunia, salutari, appeti, decedi, at surgi, deduci, reduci, consuli, quae et apud nos et in alis civitatibus, ut quae quo optima morata est, ita diligentissimo observantur. Lysandrum Lacedaemonium, cuius modo fecimentionem, dicere aeunt solitum Lacedaemonem esso honestissimum domicilium senectutis, nusquam enim tantum tributur aetati, nusquam est senectus honoratio. Quen etiam memoriae proditum est, cum Atenis Ludis, quidam in teatrum grandis natu venisset, magnu concessu locum nusquam ei datum asuis civibus, Cum autem ad lacedaemonius acessisset, qui legaticum essent certo in loco concederant, consorexissa omnes illi dicuntur, et senem sessum recepissa. Quibus, cum acunctu concessu plausus esset multiplex datus, dixissex iis quendam, atenienses cire quae recta essent, sed facade nolle multa in nostro collegio prae clara, sed hoc de quo agimus in primis quot, ut quisqua aetata ante cedit, ita sententiae principatum tenet, neque solum honora ante cedentibus set etiam, et qui com imperio sunt, maiores natu augores ante ponuntur. Quae sunt igitur voluptatis corporis, cum auctoritatis praemiis comparandae? Quibus, qui splendid usi sunt, i mihi videntur fabulam aetatis pergis nec tamquam in exercitati histriones in extremo actu coruis At sunt morosi et ansii et iracundi et difficile senes si quaerimus etiam avari sed haec morum vitia sunt non senectutis ac morositas tamen et ea vitia quae dixi si, habent aliquid excusationis non illius quidem justae sed quae probari posse videatur contemni se putant despici illudi praeteria in fragili corpore odiosa omnis offensio est quae tamen omnia dulciora fiunt et moribus bonis et artibus itque cum in quita tum in scaina intelligi potest ex is fratribus quena na delfis sunt quanta in altero diritas in altero comitas sic res se habet ut enim non omne vinum sic non omnes natura vetustate coacescit se veritatem in senectute probo et eam sic ut alia modicam acerbitatem nullo modo avaritia vero senilis quid sibi velit non intelligo Potest enim quid quam essa absurdios quam, quo viae minus restet, eo plus viatici quairer? Quarta restat causa, quae maxim angere atcus solicitam habere nostram etatem videtur, apropin quatio mortis, quae certa senectute non potest longa ab esse. O miserum senem, qui mortem contemnemdam esse in tam longa etate non viderit! quae aut plane negligenda est si omnino extinguit animum aut etiam optanda si aliquo eum deducit ob sit futurus aeternus ad quitertium certe nihil inveniri potest quid igitur timiam si aut non miser post mortem aut beatus etiam futurus sum quamquam quis est tam stultus quam visit adolescens, quesit exploratum si ad vesperum esse victurum. Quen etiam aetas illa multo plures quam nostra mortis casus habet. Facilius in morbus incirunt adolescentes, gravius ae grotant, tristius curantur. Itaque pauci veniunt at senectutem, quod ni ita aciteret, et melius et prudentius viperetur mens enim et ratio et concilium in senibus est, qui, si nulli fuissant, nullae omnino civitates fuissant, set rediuat mortem impendentem. Quod est illud crimen senectutis, cum it ei vidiatis cum adolescentia esse comune, sensi ego in optimo filio tu in expectatis ad amplissimam dignitatem fratribus scipio mortem omni aetati esse communem ad sperat ad ulescens dio se victurum quod sperare idem senex non potest incipienta sperat quid enim stultius quam in certa procerti sabere falsa proveris ad senex ne quod speret quidem habet at est eo meliore conditione cum cum it quod illa sperat hic consecutus est illo ultio vivere hic Dio vixit quamquam o oh, di boni quid est in hominis vita diu da enim supremum tempus expectemus tartesiorum regis aetatem fuit enim ut scriptum video Argantonius quidam garibus, qui octoginta regnavarat annos, centum viginti vixerat. Sed mihi ne dioturnum quidem quidquam videtur, in quo est aliquid extremum. Cum enim it advenit, tum illut quod praeter id e fluxit, tantum remanet quod vir tute et recte factis consecutusis. Horae quidem cedunt, et dies, et menses, et anni, nec praeteritum tempus umquam revertitur, nec quid sequatur scili potest. Quod cuique temporis ad vivendum datur, eo debet esse contentus. Nec venim histrioni ut placeat per agenda fabula est, modo in quo cumque furit actu probetur, neque sapienti usquat plaudite veniendum est. Breve etiam tempus aetatis, satis longum ad bene honest vivendum. Sin processeris longius, non magis dolendum est quam agriculae dolent, praeterita verni temporis sua vitate, aestatem autum num covenissa. Ver enim tamquam adolescentiam significat, ostenditque fructus futuros, reliqua autem tempora, demetendis fructibus et percipiendis accomodata sunt fructus autem senectutis est ut saepe dixi ante parturum bonorum memoria et copia omnia autem quasi secundum naturam fiunt sunt abenda in bonis quid est autem tam secundum naturam quam senibus emori quod idem contigit adolescentibus adversante et repugnante natura Itaqua adolescentes mihi mori sequidentur utcum aquae multitudine flammae vis opprimitur. Senes autem sic, utcum sua sponte nulla atibita vii consumtus ignis extinguitur, et quasi poma ex arboribus crudas si sunt vix eveluntur, si matura et cocta, decidunt, sic vitam adolescentibus vis aufert, senibus maturitas, quae quidem mihi tam jucunda est ut quo propius ad morte macedam quasi terram videre videar aliquandoque in portum ex longa navigatione esse venturos. Senectutis autem nullus est certus terminus, rectequen ea vivitur, quad munus officii exequiet tueri possis mortemque contemnere, ex cofit, ut animosior etiam senectusit quam adolescentia et fortior, Hoc illud est quod pisistra tot tyrannua solone responsum est cum illi quaerenti qua tandem spe fretus sibi tam audaciter obsisteret respondisse digitur senectuten. Sed qui est finis optimus cum integramente certis sensibus opus ipsa suum eadem quae quo augmentavit natura dissolvit ut navem ut aedificium idem destruit facillime qui construxit, sic hominem eadem optime quae conglutinavit natura dissolvit iam omnis conglutinatio recens aegre in veterata facile divellitur Ita affitut illud breve vita et reliquum nec auide appetendum senibus nec sine causa deserendum sit vetat quo Pythagoras in ius iussu imperatoris et est dei de praesidio et statione vitae de cedera. Solonis quidem sapientis elogium est quos in negat vel well sua mortem dolor amicorum et lamentis vacare vult credo se esse carum suis sed haud scio an melius ennius nemo me lacrumus decoret neque funera fletu facsit non censet lugendam esse mortem quam immortalitas consequatur. Iam sensus moriendi aliquis esse potest, isquat exiguum tempus praesertim seni, post mortem quidem sensus aut optandus aut nullus est. Sed hoc meditatum av adolescentia debet esse, mortem ut negligamus, Sine qua meditatione tranquillo esse animo, potest nemo. Moriendum enim certe est, et it in certum an hoc ipsodie. Mortem igitur omnibus horis impendentem, timens qui poterit animo consistere. De qua non ita longa disputatione opus esse videtur, cum recordo non lucium brutum qui in liberanda patria est interfectus non duos decius qui ad voluntariam mortem cursum equorum ingita verunt non marco matilium qui ad supplicium est profectus ut fidem hosti datam conservaret non duos scipiones qui ita poenis vel corporebus suis obstruere voluerunt non avum tuum Lucium Paulum qui morte luit collegae in canines ignominia temeritatem non Marco Macellum cuius interitum ne crudelissimus quidem hostis honor sepulturae carriere passus est sed legiones nostras quod scripts in originibus in eum locum saepe profectas alacri animo directo und senumquam redituras arbitrarentur quod igitur adolescentes et i quidem non solum in doctis et etiam rustici contemnunt et docti senes extimescent omnino ut mihi quidem videtur rerum omnium satietas vitae facit satietatem sun puritiae certa studia num igitur ea desiderant adolescentes sunt in iuntis adolescentiae num ea constans iam requirit aetas, quae media dicitur? Sunt etiam eius aetatis, ne ea quidem quae runtur in senectute, sunt extrema quaeram studia senectutis, ergo ut superiorum aetatum studia occidunt, sic occidunt etiam senectutis, quod cum evenit, satietas vitae tempus maturum mortis adfert. Equidem non video, cur quid ipsa sentiam de morte non audiam vobis dicere, quod eo mihi melius cerner videor, quap ea propius absum. Ego vestros patris, publis cipio, tuque gai laeli, viros clarissimus mihi qua amicissimus vivera arbitror. Et eam quidem vitam, qua est sola vita nominanda. Nam, Sumsumus inclusin his compagibus corporis, muner quodam necessitatis et gravi oper per fungimur. Est enim animus caelestis, ex altissimo domicilio depressus et quasi demersus in terram, locum divinae naturae aeternitatique contrarium. Sed credo deus immortalis parsissa animos in corpora humana, ot essen quiteras tuerentur, quic calestium ordinem contemplantes imitarentur eum vitae modo atque constantia, nec me solum ratio ac disputatio impolit ut ita crederem, sed nobilitas etiam sumorum filosoforum et auctoritas. Audiebam Pythagoram, Pythagoriosque, incolas paine nostros, qui essent italici philosophi quondam nominati numquam dubitasse quin ex universa mente divina delibatus animos haberemus demonstrabantur mihi praeteria quae socrates supremo vita die de immortalitate animorum disseruisset is qui esset omnium sapientissimus apollinis oraculo judicatus quid multa sic mihi persuasi Sic sentio, cum tanta celeritas animorum sit, tanta memoria prae teritorum futurumque prudentia, tot artes tantaeque scientiae tot inventa, non posse eam naturam, quae res eas continiat esse mortalem. Cumque semper agitetur animus, nec principium motus habeat, quia se ipse moveat, ne finem quidem habiturum esse motus, quern numquam se ipses et relecturus. Et, cum simplex animi natura esset, ne qua haberet in se quidquam ad mixtum dispar suiat quidi dissimile, non posse eum dividi, quod si non possit, non posse inter ire, mag noque esse argumento homines cire pleraque ante quam nati sint, quod iam puri cum artes difficiles discant, ita ce lerita res innumerabiles atripiant, ut eas non tum primum acipar vidiantur, set reminisci et recordari. Haec Platonis fere. Apud xenofontem autem moriens curus Major haec dicit. Nolita apitrari, o mei carissimi fili mei, cum avobis discessero, nusquam aut nullum fore nec enim dum eram vobiscum animum meum videbatis sed ium esse in hoc corpus rex is rebus quas gerebam intelligebatis et undem igitur esse creditote etiam si nullum videbitis nec vero clarorum virorum post mortem monores permanerent si nihil eorum ipsorum animi figerent quod iutius memoriam sui teneremos mihi quidem numquam persuaderi potuit animos, dom in corporebus essent mortalibus vibere, cum ex isent ex is e mori. Nec vero tum animum esse incipientem cum ex incipienti corpore evasisset, sed cum omni ad mixtione corporis liberatus, puros et integer esse coi pisset, tum esse sapientem. Adque etiam, cum hominis natura morte dissolvitur, cet rarum rerum perspicum est, quo quae discedant, cedant, und enim omnia illug unda orta sunt, animus verus solus, nec cum ad est, nec cum discedit apparet. Iam veru videtis nihil esse morti tam simile quam somnum, ad quid ormientium animi maxime declarant divinitatem suam, multa enim cum remissi et liberi sunt futura prospeciunt, ex quo intelligitur qualis futuri sint, cum se plane corporis vinculis relaxaverint, quare, si haec ita sunt, sic me colitote inquitut Deum, sin una est interituros animus com corpore, vos tamen Deos verentes, qui hanc omnem pulcritudinem duentur et regunt, memoriam nostri pie in viola te quis eruabitis. quidem haec moriens. Nos, si placet nostra, videamus. Nemo mihi umquam, Scipio, persua debit, aut patrem tuum Paulum, aut duos avos, Paulum et Africanum, aut Africani patrem, aut patruum, aut multos praestantes viros, quos enumerare non est necesse, tanta esse conatos quae ad posteritatis memoriam pertinerent nisi animo kerneren posteritatem ad se pertinere an kenses ut me ipso aliquid more senum gloriae me tantos labores diurnos nocturnos quo domi militiae quos scripturum fuisse si eis tempus finibus gloriam meam quibus vitam essem terminaturus nonum multo melius fuisset utiosam aetatem, et quietam, sino ullo aut labore aut contentione traducere, sed nescio quomodo animus erige in se, posteritatem ita semper prospeciebat quasi cum excesisse de vita tum denico victurus esset. Quod quidem ni ita se abedet ut animi immortales essent, haud optimi cuiusque animus maximat immortalitatem gloriae niteretur. Quid quod sapientissimus quisco aequissimo animo moritur, stultissimus iniquissimo. Non vobis videtur animus is, qui plus cernat et longius, videre se si ad meliora proficisci, illa autem cuius obtusior sit acies non videre, equidem effero studio patres vestros cos coluiet de lexi videndi, neque vero eo solus convenire avio, cos ipse cognovis et illos etiam de quibus audivi et legi et ipse conscripsi. Quo quidem me profices centem, haut sanequis facile retraxerit, neque tamquam peliam recoxerit, et si quis Deus mihi largiatur, ut ex hac aetate repuerascam et in cunis vagiam valdere cusem. Nec viru vellim quasi di cursus patio a calca at carceris revocari. Quid enim vita habet comodi, quid non potius laboris. Sed habeat sane, habet certet amen aut sat aut modem. Non lubet enim mihi deplorare vitam, quod multiet ii doctis aipe vecerunt, neque me vixis painitet, cuniam ita vixi, ut non frustra me natum existimem. Et ex vita ita discedu, tamquam ex hospitio, non tamquam ex domo. Como randi enim natura diversorium dedit, non habitandi. O praeclarum diem, cum in illot divinum animorum concilium coitum coproficiscar, cum quex hac turba et colluvione discedam. Proficiscar enim non ad eo solum viros de quibus ante dixi, verum etiam at catonem meum, quon nemo vir melior natus est, nemo pietate praestantior. Quius a me corpus crematum est, quod contra decuit ab illo meum, animus vero non med esser in set respectans in ea profecto loca discessit, comihi ipsi carnebat esse veniendum quem ego meum casum fortita fere visus non quo aequo animo ferrem, sed me ipse consolabar existimans non longincum inter nos digressum et discessum fore. His mi rebus scipio, et enim te cum laelio admirari solire existi, levis est senectus, nec solum non molestas et etiam jucunda, quod sin hoc erro qui animus hominum immortalis esse credam lubenter erro nec mihi hung errorem curilector, dom vivo extor quiri volo sin mortuus ut quidam minuti philosophi censen nihil sentiam non verior ni hung errorem meum philosophi mortui eridiant quod si non sumus immortalis futuri tamen extingui homini so tempor optabile est nam habet natura ut aliarum omnium rerum sic we wendi modum senectus aut mai tatis est per actio tamquam fabulae cuius defectionem fugere debemus praesertim ad iungta satietatem. Haec habui de senectute quae dicerem, ad utinam perveniatis, ut ea, quae ex mea odistis, re experti probare positis.